tere hommikust, tegelikult tere lõunast, kell on saanud põhimõtteliselt 1. Jõudsin Raplasse, mul oli vaja Mertelile tuua eripreemiat, meil on sellel nädalal ka ju jõuluistumised, nagu ma olen juba minu arust kõigis eelnevates vlogides rääkinud, et me siis jagasime nii-öelda grupisiseselt eripreemiaid, et treenerid ise valisid välja. Ma võin siit näidata ka. Et näiteks meil olid siis sellise kujundusega, ma nime ei taha nagu näidata, aga põhimõtteliselt sellised eripreemiad. Kirjas on siis, et kohusetundlik päkapikk ei puudu ja alati mõtleb kaasa. Siis teine on hea tuju päkapikk, alati rõõmus ja lõpus trennikaaslane ja siis on suurima arenguga päkapikk. Mingi onu tuli, vaatas, mis ma siin autos niimoodi räägin omaette. Igatahes ma lähen nüüd koju. Tähendab, ma lähen nüüd poodi, sest et mul vanema tahtis midagi poest. Ma lähen vaatan, kas ma leian talle, mis ta tahab. Ja siis ma juba lähen koju tagasi. Ma tõstsin hommikul vahepeal kuuse ümber teise selle jala sisse siis. Mul juba tundus, et ta hoidis palju stabiilsemalt seda kui see teine. Et teise ma pean siis panema auto peale ja viima stuudiosse ja siis omakorda kinnitama selle kunstkuuse uuesti sinna jala sisse. Nii et jah, siuksed väiksed toimetamised, aga ometi võtavad oma aja. Mul täna lasteaiatrenne ei ole, neil on mingisugused jõulupeod juba lasteaias ja ma ise pean siis lelle minema kella 5, nii et selles mõttes mul veel aega on. Aga mul on kodu täiesti kuristamata, pole jõudnud täna muffigi kuristada, sest nagu ikka, ma tegelesin editimisega sinna hommikupoole. Ja ka see võtab oma aja, see võtab kõvasti aega. Täna on 17, mõelge. Kui kiiresti on see detsembrikuu läinud, minu arust on küll nagu nipsust. Ja polegi siin midagi, meil juba esimene jõulupidu on sellel laupäeval, 21. Talise perega ja siis minu perega me peame 23. Ja 24 selles mõttes on meil nagu tühi, või selles mõttes, et me ei pea kuhugi otseselt ise minema, et me siis teeme kodus nii-öelda oma väikse perega. Ja võib-olla liituvad ühed sõbrad ka oma perega siis, mis oleks väga tore minu arust. Aga praegu ma siis panen auto huugama. Lähen vaatan, mis mu vanemal vaja oli. Ja siis juba kohtume kodus. Mul tuli meelde, et mul on vaja veel vaadata, kas ma leian siit jõuluvanakraami ka. Sest et kui jõuluvana ei tea, kust osta, siis on ju jamasti, siis jõuluvana ei saagi midagi kuuse alla tuua. Et ma lähen vaatan, teen natuke jõuluvana tööd kergemaks, et ta kindlasti saaks ikkagi Prevenile jõulukuuse alla need kõik asjad tuua, mis ta soovis või vähemalt sealt listis mõned asjad välja valida. Sest et tegelikult ju Prevenile tuleb sünnipäev ka. Et kui jõuluvana ise ei saa tuua, siis paneme kingilisti. Oot. Aga ma nüüd käin poes. Kui rõve lürts lihtsalt. No nii, ma olen poodides lihtsalt kriminaalselt kaua aega veetnud. Seepärast, et Prevenil on tulnud mingi ämblikmehe hullus peale ja ma olen püüdnud mingi ämblikmehe teemalisi mingisuguseid toredaid asju leida, aga see on suht võimatu missioon, kõik on mingi mõttetud, mingi plastist asjad nagu. Ja ala mingi siuke kuju, mingi selles ma ju ei hakka mingi 18 € nagu maksma. Mis ma siin veel nägin? Mingisugusest kummist, mingi veel väiksemad mingisugused sellised kujud. Okei, üks oli mingi siuke suurem ka, aga ka põhimõtteliselt mingi 30 €. Ma lihtsalt ei näe mõtet. Ja rääkimata üldse mingisugustest komplektidest ka pole. Raplas pole pidžaamasigi lastele normaalselt minu arust nagu 2 suure poe peale nagu mitte midagi selles suhtes. Et ma ei tea, kas mul on viitsimis kuhugile veel edasi vaadata. Aga jah, nii on. Tegelikult ma võiks koju minna. Koristada on vaja siiani. Võib-olla käin veel ühes poest läbi, ma vaatan. Ma olen järgmis poes, aga ma mõtlesin, et ma näitan ruttu, mis ma Prevenil ostsin.
ma ostsin siuksed lennekindad talle, sest et praegu tal on Lindexi ühed Fixi omad, mis on tegelikult ülisoojad, aga lihtsalt nende ainuke miinuskoht on see, et meil ei ole seda pikemat, seda varrukat siin nendel kinnastel, kummiga just. Et tal on nagu ala mingi siiamaani need ja käivad nagu tal selle kombeka varruka alla, aga lihtsalt ta vist kipub sealt ära tulema, sest et eile Kelly saatis mulle pildi, kus ta lasteaias oli ja siis mul hakkas lihtsalt nii külm teda vaadata ja ühesõnaga ma ostsin siis sellised ja need peaksid ka väga soojad olema. Ja ka täitsa viisaka ka minu arust nagu võiks olla rohkem ühevärvilisi asju. Et no sellel mingi muster on peal, aga need on täitsa okeid. Ma olen nüüd kodus tagasi, ma käisin kõik Rapla poed läbi ja nüüd üheski poes midagi asjalikku, mis oleks seotud kuidagi üldse selle Ämblikmehe või selle Marveli või asjaga. Aga vaatab siis äkki veel jõuab tellida. Praegu, kuna meil on ikkagi jõuluistumine ja me teeme kõik midagi laua peale ka, siis mina hakkan praegu lehtaignas tegema lihtsalt mingisuguseid, ma ei tea, saiakesi või miskit sugest, et ma võtsin juustu, siis mul on sulajuustu, mul on pestot, et ma siis teen äkki mingi erinevate maitsetega ja kujukestega või midagi sugest. Mul on siuke tund aega ja peale seda ma võiksin siis ennast juba hakata valmis sättima, et ma jõuaks natuke ennem siis ka kohale. Lapsi polnud, just. Või polnud pealega lapsi. Ja nii, jälle Kristiina on jooksus, sest et jälle Kristiina hakkab iga pool hiljaks jääma. Õnneks ei ole kõige hullem. Oi, mul on vaja siit võtta mõned asjad kaasa. Pakin ruttu need siin kokku ja samal ajal proovin saada vlogi materjali kokku, nagu näha. Nii. Ja ma lähen edasi. No tšau. Mina hakkan ennast valmis panema, sest et meil hakkab naistega see jõulukas. Ja nii tore, juhataja on siin juba natukene lauad ja saab paika pannud. Minu teha jääb siis see katta. Ja igatahes mul on üks trenn tehtud ja nüüd ma peaks ennast kuidagi valmis sättima. Glitteri klidi jälle selga viskama ja siis juba laua katma. Nii et teeme seda. Miskit läbi, me sätime magama. Ma olen nii väsinud. Väga tore oli, aga ma olen väsinud. Tõesti. Ma ei tea, täna lihtsalt nii ulme palju jooksmist olnud. Tegelikult isegi väga mõttetult tühja jooksmist. Aga ilmselt see ongi kõige rohkem ära väsitanud, et ma olen lihtsalt mingi konkreetseid asju taga ajanud, mida ma ei ole leidnud. Ja siis trennid otsa pluss siis see jõuluistumine, mis oli meeletult tore. Aga ikkagist ju väsitav, sest et ikka ju tahad teha nii hästi kui võimalik ja ikkagi selles mõttes panustada ja kõike seda ja et teistel tore oleks, on ju.
et siis kogu aeg peas terve päev ketrab mingeid asju, et kas need asjad on olemas, mida teha, bla. Terve päev mingid küsimused ja mingisugused kuupäevad ja siis mingisugused to-do listid ja mingisugused asjad kogu aeg lihtsalt ketravad läbi aju kogu aeg sinna, tänna. Et vahest ma mõtlen, et seda on nii palju asju ma meeles pidada. Ma ei ole... Ma varjan Preveni paljas peput. Ühesõnaga, ma ei ole see inimene, kes oskaks mingi märkmikku või sellist või üldse telefoni märkmikku või siis nii-öelda seda füüsilist märkmikku kasutada. Kahjuks uuel aastal ma proovin seda parandada. Tõesti, ma teen uueks aastaks endale listi, mida ma kindlasti uuel aastal enda juures parandada püüan. Ja üldse, mis mu eesmärgid ja kõik on. Kas ma tahtsin veel millestki rääkida või? Ei tea, ei tule meelde. Igatahes. Mul on tõsiselt hea meel, et ma olen üldse selle ette võtnud sellel hooajal. Ja endale just täiskasvanud juurde võtnud, sest et see on täiesti teine energia, mis neilt saab. Ja kus juures, miks ma üldse siia tulin õhtu hilja veel, on see, et nad tegid mulle suure kingipaki ja nad ütlesid, et see on minu moodi, nii et te saate siis otsustada, kas on. Ja ma siis mõtlesin, et ma siis näitan teile. Kõigepealt siis ikkagi jõuluteemaline piparkogid. Kas võin ka aidata? Siis maiuspala. Ikka võid aidata, muidugi võid. Ja seda ka. Siis vana Tallinna glögi. Ma ei ole kunagi glögi vist joonud. Reaalselt ma ei ole glögi kunagi joonud, kujutate pilti. Oota, ära lahti lase. Siis alkoholivaba mulli, täielik fänn, reaalselt. Elevant või? Kaelkirjak on see, Preven ütles, see on elevant. Siis pähklinäppu soolakaramellis maapähklid. Jamm. Siis küünal. Mis seal veel tuleb? Kõik, eks ju? Jab. Ja siis kohvi. Tore, sest et mul ei olegi kodus kohvi. Reaalselt, kui külalised tulevad, siis mul on midagi pakkuda. Teate, tõmbame otsad kokku. Ma olen tütu, ma olen väsinud. Väga väsinud tänasest päevast. Ma loodan märkan hommikul natuke parem tujuga, sest et mind suudeti siin õhtul natukene endast välja ajada. Natukene, mitte midagi hullu, aga ma ei hakka seda lahkama. Olge tublid ja näeme teiega homme. Jaa, kuule, nii, tule siia tagasi. Ei pane veel kinni. Subscribe mind. Pane like. Ja veel midagi. Mine follow mind Instas. Aitäh sulle. Ciao.